Пӗлтӗр тӗнчере 80 000 ҫын хӗрлӗхенпе чирленине палӑртнӑ. Ҫак амака пула вӗсенчен 72-шӗн пурнӑҫӗ татӑлнӑ. Хӗрлӗхен нушалантаракансен йышӗ Украинӑра, Албанире, Грецире, Румынире, Францире, Грузире пысӑк. Раҫҫейре ку енпе лару-тӑру чылай лӑпкӑрах. Чӑваш Енре хӗрлӗхенрен мӗнле сыхланнине манӑн ӗҫтешсем каласа параҫҫӗ. Хӗрлӗхен ерекен чир. Вӑл шӑнса чирленӗ чухнехи пекех иртет. Температура хӑпарса каять, хӗрлӗ шатрасем тапхӑрӑн-тапхӑрӑн тухаҫҫӗ. Пӗрремӗш кунхине пит, мӑй ҫинче пӳрлешке пулать. Иккӗмӗш кунне тата аяларах анаҫҫӗ. Хырӑм ҫинче, ҫурӑм ҫинче, урасем ҫинче, ал-урасем ҫинче пулаҫҫӗ. Тӑваттӑ-пиллӗкмӗш кунсенче вара пӗтӗм кӗлетке шатрапа аптӑранать. Каялла вара ҫав йӗркепех сӳнсе пыраҫҫӗ шатрисем. Шел пулин те, хӗрлӗхенрен прививка тутарманнисен йышӗ республикӑра ҫулсерен ӳссе пырать. Чӑваш Ен Сывлӑх сыхлав министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, кӑҫалхи кӑрлач уйӑхӗ тӗлне вӗсен йышӗ 4000 ҫын урлӑ та каҫнӑ. 1000 ытларахӑшне ҫеҫ медицина кӑтартӑвӗсемпе прививка тума юрамасть. Хӗрлӗхен вирусӗнчен иммунитет ҫук кирек мӗнле ҫынна та ку чир ураран ӳкерме пултарать. Тухтӑрсем амак ерсен те тӳрех сипленмеллине палӑртаҫҫӗ. Вӑхӑтлӑ сиплемесессӗн хӑйне кайма пултарать. Вӑл бронхит, пневмония, менингит, менингоэнцефалит чирӗсем ерме пултараҫҫӗ, чирӗсем пулма пултараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та прививкӑсене ачасене туса пырас пулать. Пӗрремӗш прививкӑна тӑваҫҫӗ пӗр ҫулталӑкра, ҫитӗннисене 18-па 35 ҫулта тӑвас пулать. Чи шанчӑклӑ эмел паянхи куна хӗрлӗхен чирӗнчен вӑл профилактика енӗнчен илсен вакцинаци шутланать. Икӗ хӗрача амӑш Наталья Петрова тӗрлӗ чир-чӗртен сыхланассине мала кӑларать. Вырӑнти ача-пӑча тухтӑрӗ прививка тума чӗнсенех сыватмӑша кайнине палӑртать. Ҫулталӑк ҫитсен иккӗшне те прививка туса куртӗм. 6 ҫул тултарсан пире тоже планпа прививка тумалла. Паян республикӑра ҫитӗннисене прививка тума 364 доза вакцина пур. Ачасем валли 1000 ытла доза паротитлӑ хӗрлӗхенлӗ вакцина хатӗр. Пуш уйӑхӗн вӗҫӗнче ку амакран тата 3000 ытла чиртен сыхланса укол тумалли эмел кӳрсе килмелле. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Валерий Резюков.